आता पाचला पीस Yoksa niye çekti bir tutmuş? Ya öyle tamam. Değişti. Bir test tamam. Бүхтүр. Нурга. Gidin yeter. Gidin hatta. Ай. Hayır. Doğru. Vah. Hadi lan. Хаач. 나 저거서 얼어서 라프면은. 안 쳐. 나 쓰시면 내신. Хоёр жоо хүчтэй ягаа чи. 뭐가 나왔어? 뭐지? 거기가 담으라도 너 이렇게 했어요. 나. 야.